Дикка хан яьллера Нохчийчохь Путин гайта хьалха показательш ца еш, цӀий Ӏанорца, нохчий, кегий нах хӀаллак ца беш, байа ца бойуш. Къаьсттинарг Украиница болу тӀом болабелчхьана, цига дӀа а хоьхкуш, нохчий хӀаллакбеш бара иштта а дуьхьал. КадыровгӀар уьш подставить беш, байа ца байчи а. Амма хӀинца Украине боьлхуш берш лагӀбелча тера ду, мела цигахь долуш долу хьал, шайна тӀе дахьаш дерг гина. Цунна Нохчийчохь хӀинца Гуьмсехь шиъ вийна бохуш хаамаш бу беш дуьхьал. Террорист варий, экстремист варий аьлла, цхьа кхуллуш Ӏедал ду церан, къематде вацахь. Ткъа цул хьалхарчу деношкахь Канташев Ингушетехь полици цхьана нападени йина бохуш. Дукха хаам бу. ДПС, дорожно-постовой служба хир ю-кх и ДПС дуьхьал. Цара нападени йина аьлла хаам бу цигахь а, муьлш бу ца хаьа, но нападени йина бохуш дуьхьал. Ткъа оццу хьокъехь ойла кхоллало. ХӀун бахьана ду иза юха а юкъадаккхар? Показательш ма иштта-вуьшта еш ю. КадыровгӀар еш ю, ГӀалгӀа махкахь болчара еш ю, оцу Кремлна муьтӀахь болчара. ФСБ-с, оцу нохчашна юкъахь а, массанхьа а ФСБ-шкаш дукха бу вай къомах дуьхьал. Мотт беш берш дукха бу, и показательш езаш бу уьш дуьхьал. Къемат цхьа а хӀума дацахь а, цхьаъ бехке а вина, иза хӀаллаквеш а дуьхьал, шайна цунах мидал а яккха, дарж а даккха дуьхьал, ахча а даккха дуьхьал. Иза юкъахь долуш ду, амма кхечу кепара ойла кхоллало оцу хьокъехь дуьхьал. ГӀалгӀаша заявлени динера, хьалха дара юкъадаьккхина дуьхьал. Кремль шаьш реза ца хилар, Россех дӀакъаста лууш бу бохуш, гӀалгӀашна юкъара цхьана тобано. Массо а халкъашна кӀордийна, и Кремль кӀордийна, и церан ямартлонаш кӀордийна. Цу тӀехь цхьа а бехк бац цхьанне а дуьхьал. Царах дӀакъаста лиъча дуьхьал. Юха царел а хьалха калмыки а яра. Калмыкаша а хьал хӀинца Украине дахьа цара цкъа Донецкий, Новороссийский цхьана хӀун иза, ЛНР, ДНР, цхьана цигахь цхьа дарже хӀоттийна верг, цигара ваьккхина калмыки дарже а хӀоттийна, иштта оцу тӀехь цхьа реза бацарш хилла, калмыкаша а дуьхьал. Шайн хьалха дуьйна бохорца, иштта Ӏазапаш лелийна болу шайна тӀехь а дуьхьал. Шаьш реза бацар хаийтина. Калмыкис а, юха оцу ГӀалгӀа махкахь болчара а дуьхьал тобано заявлени дина. И ду юха Гуьржийн махкаца а дуьхьал, уьш цхьа шеконехь гӀуллакхаш ду. Цул совнаха тахана дуьхьал хьалха юкъаялийна йолу, Гуьржийн махках дӀа а къастийна юкъаялийна йолуш йолу Абхази, Южный Осети, тӀаккха тахана юкъахь Карабахехь болчу къовсамца Армени, хӀинца юкъехула Белоруси, тӀаккха дехьа Алтай, Сибирь агӀорхьа а дуьхьал, крайш а дуьхьал, Росси чу йогӀуш йолу. Уьш ерш а хӀинца шеконехь бу, буряташ шеконехь бу. Шаьш оцу Украине хоьхкуш байарна дуьхьал. Путин гӀант лесташ ду хӀинца. Кремлан пенаш дегош ду. Цу хьокъехь шайна тӀедогӀуш дерг гуш, провокацеш а йина, мела а халкъ хӀаллакдан Ӏалашо хир ю Кремлехь болчеран. Мела а халкъ Ӏалашдан. Кхера а бина, юхататта а уьш дуьхьал. Халкъ кхеро гӀерташ ву Кадыров, ша кхера мел вели, шен кхерам сов мел бели, адам кхеро гӀертар ву иза, шен тобанца, шен бандица дуьхьал. А цуьнан банда и ша а дуьхьал цӀийх вуьззина ву, халкъ цӀийх вуьззина. Халкъ хьакъ, халкъ цӀий, халкъ чӀир, ерриге а царна тӀехь йолуш ю. Цундела уьш вовшах къастар бац, вовшийн гӀортол а хила, шайн де эшна, бовла меттиг йоцуш, сахьт тӀе а хӀотталца, вовшийн накъостий а хилла, халкъахна ямартлонаш йийр ю цара, герз деттар ду цара. Иза кхеташ хила деза. Ткъа тахана долчу халкъана, адамашна дуьхьал, Нохчийчохь а, ГӀалгӀай махкахь а, масала, Кавказехь а, Россехь а дуьхьал, хаа дезаш дерг хӀун дара? Шайн ма-хуьллу, шайн тахана ницкъ боцуш долу къамел ца дийцар. Ницкъ боцуш дерг хӀун ду? Ас тоба кхоьллиний, ас и эккхуьйтурий, ас цхьаъ вуьйр вуй бохуш долу къамел ца дийцар. И къемат ца дийцахь, и показателаш еш, нах кхеро, провокацеш еш ю. Шаьш кхолламаш а беш дуьхьал, аьшнаш а деш дуьхьал, ямарт тешалш а деш. Деш ду и хӀуманаш дуьхьал. А цул совнаха массарна а хаа дезаш дерг хӀун ду? Делан куьйгалла доцуш толам хир бац. АллахӀ шен куьйгалла доцуш толам хир бац. Ткъа АллахӀа шен куьйгалла муьлх-муьлххачуьнца а дийр доций адамна хаа декхар дара. Муьлх-муьлххачуьнца дийр доций. ХӀунда? Хьалхе дуьйна къастийна долун дела дерриге а иза. Хьалхе дуьйна къастийна ду. Делан лай хьалха а ваьлла, тешам болуш волу Делан лай, цхьанне ямартло а йийр йоцуш, Делан толам баккха хьалха волуш волу лай а, тӀаккха Делан мостагӀий, оцу тахана болуш болу Кадыров Путин гӀаьрна тӀаьхьа а эттина, даджалш тӀаьхьа а эттина, Делан мостагӀий, и ши тоба ю къовсаме яр езаш, тӀаме яр езаш. Тахана, хӀинццалц хьадогӀуш дерг дешан тӀом бара. Дешан тӀом, аьлла ма-хиллара, шаьлтан тӀом, таррийн тӀом, дешан тӀом, идеологический война, къастам бара, бекъам бара, харцой, бакъой къастош, аьшпаш гучубохуш. И тӀом тахана кхачаме баьлла, кхачам хилла оцу тӀеман. ХӀунда аьлча кхета луучарна девзина Путин гӀар, Кадыров гӀар, царна тӀехь болчара лелош долу хьал. Девзина, евзина церан ямартло, церан къизалла, церан сутаралла. Дерриге девзина. Цундела тоба екъаелла некъ белгалбаьлла. Даджалан некъ белгалбаьлла, Делан некъ белгалбаьлла. Делан некъахь верг къаста везаш ву. Ткъа къастийначул тӀаьхьа таханехь, хӀан, тхо кийча ду аьлла дуьхьал, хаамаш беш царна некъ бала а мегар дац, хӀунда аьлча церан массо а хенахь казарменное положение йолуш дуьхьал шайн и бандиташа цхьаьна бу. Цхьаьна, массо а хенахь цхьаьна бу церан бандиташа, телефонаш тоьхча чехка шайн машинаш йолуш, массеран машинаш ю церан, чехка дӀакхии. Ткъа Делан лайш и аьтто болуш бац тахана и ницкъ вовшах ца кхетта АллахӀан лай. Цундела уьш тахана жима собаре хила беза. Шаьш хӀун леладо а ца хоуьйтуш, шайн дагахь дерг хӀун ду а ца хоуьйтуш тахана. Ларлуш хила беза. Ткъа Дала шен некъ хьабоьллур бу, цхьа а шеко йоцуш. Ша хьабоьллур бу некъ. И хьабиллинчул тӀаьхьа цунна дуьхьал цхьа а ницкъ хир бац хӀокху дуьнен чохь. Уггар хьалха Нохчийчохь, Россехь, вай Кавказехь, массанхьа тӀаккха дуьнен дерриге а цӀе дуьне цӀанлуш дӀа а гӀур ду. Цкъа хьалха юьхьанца Кавказ, Росси, иштта хир ю оцу чу йогӀуш, цӀанонна чу йогӀуш. Цунна тахана хуьлуш кечам бу. Адамаш кхетаме догӀуш ду. Ткъа дехьа союзникаш болу эрмалой а тахана, оцу Россин ямартлонах уьш а кхеташ бу. Цаьрца юкъаметтиг церан чӀогӀа елахь а, всё равно кхеташ бу оцу Путин гӀеран ямартлонах, Кремль ямартлонах, церан пропагандех. Цундела массо а дуьхьал кхетамца, Делан лай, Делан агӀонахь берш дуьхьал цхьаьна кхетар бу, массо а агӀора, массо а къома, массо а дин чохь берш а дуьхьал. Цкъа тахана долуш долу хьолаца шайна провокаци ца йойтуш, тахана и нахана даг кхерам таса, шаьш дай а ца дойуш, публичный казниш еш. Публичный казнь ю аса Гуьмсехь йинарг кадыровгӀара. Цхьа а бехк, гуьнахь боцуш хир ву и шиъ, ди хьуна. Кхоллам а бина, хӀалла теракт ян гӀерташ варий, хӀун ян, я луучо цхьа а хабарш ца дуьйцуш, йо теракт елахь а, вехь а, цхьаьнгге цхьа а хабарш ца дуьйцуш, шен чӀир оьцу. А нагахь санна иза я дагахь бара бохуш хабарш делахь а, значит, и эладита ду. Кхоллам бу иза, иш байъана бахьана, шайна цӀано еш, ди хьуна. Иштта хьал ду тахана долчу хьолаца ларлуш хила. ТӀаккха кхуза Европехь болчара, цхьацца болчара, ди хьуна, шаьш чубогӀур бу изий, важий бохуш, ди хьуна, кхерам туьйсу вукхарна, и кхерам шайн сов мел бели а, ди хьуна, КадыровгӀара и хӀуманаш лелор ду, ямартлонаш, ди хьуна. Кхара а дийца ца оьшу шаьш, вовшах кхеттачхьана, шайн ницкъ цхьаьна кхеттачхьана, болхахь гӀор. Иштта сацо деза, хабарш а ца дуьйцуш, кхерамаш а ца туьйсуш. Шаьш ницкъ вовшах тоьхна кечделча, тӀаккха, ди хьуна, цхьа а хабар а ца олуш, меллаша лерг таӀӀийна дӀа чу а бахана, шайн некъ дӀабахьа беза. Хабарш дийцаро халкъана цунах бохам бо. Кхоьруш болу, иштта а дац, шаьш мича лелхар бу ца хууш, хечийчу бехлуш болу уьш а, ди хьуна, бӀаьргаш хьаббина, массо а агӀор герз деш бу. Царна башхо а вац. Результат йина ша ала, шаьш ала, хабар хилчахьана шайна дийца Путин хьалха, сианашна хьалха. Показатель хилчахьана. Иштта хьал ду нохчийн. Мела Дала шух къинхетам барха, кхетам хилла, иман чу догӀуш дац дукхах дерш адамаш, ди хьуна. Кхерам даг чу а лаьцна, ди хьуна, диканна некъа ца бовлуш, ди хьуна, диканна вовшийн гӀорталла ца хуьлуш, шаьш шайна хӀаллакбуьйтуш бу. Цунах пайда хир бац. Адам хӀаллакхилар алсам хир ду шуна хӀокху тӀамехь, хӀокху тӀебогӀуш болчу кхоалгӀачу тӀамехь. ЧӀогӀа алсам хир ду шуна. Дела, ди хьуна, къинхетаме ву, амма шен мостагӀашна цхьа а хӀума дуьтуш вац. МостагӀашца къиза а ву иза, ди хьуна. ЧӀогӀа ву Дела. Цундела некъ къастабе хӀораммо шена. Муьлхачу агӀор ву ша, къастаде. Бахаман тӀаьхьа вала елла шайга а тахана и бахам, ди хьуна, гур ду шуна. ТӀамо баржор бу шу, хӀаллакбийр бу шу, къуш лачкъор бу шу иза. Девр ду шу. Хьал Дудаев дӀахӀоьттинчу хенахь марш бекъабелла, бастабелла, и трубопровод тӀе а хевшина. Даккхий этажный цӀенош дира, уьш тахана гуш ду шуна. Басаевс дина цӀенош, иза микрофонехьа, микрорайонехьа и психушка йина хӀуйне КадыровгӀерий цхьа колдунский цӀа, иза дина ду, цхьа 40-гӀа шу дина, цхьамма доккха цӀа дира цо, и ши ка а тоьхна, ди хьуна. Кхечанхьа дуккха а цӀенош гуш ду шуна, даьсса лаьцна кхечанхьа использовать деш кхечара. И бахам лачкъийначунна буьсур болуш бац шуна. Цундела иза бахам тӀаьхьа а ца хьоьжуш, цунна тӀаьхьа а ца уьдуш, тӀедогӀуш къематдийнан ойла е, тӀедогӀуш хьолан ойла е. Боккха тӀом бу шуна тӀебогӀуш. Цхьа а шеко а йоцуш боккха тӀом бу шуна. Тахана Украинехь эшна богӀуш бу. Иза массарна а гуш ду. Массарна а. Набахтехь берш арабаьхна, уьш тӀаме бигаш а ца толам ца хуьлуш. Психбольницехь берш арабаьхна, уьш бигаш а толам ца хуьлуш. ПутинГӀар, КадыровгӀар луьра хьийзаш бу тахана. БӀаьргаш ара кхетча санна, луьра хьийзаш бу бӀаьрзбелла. Ларлуш хила, чӀогӀа ларлуш хила, нохчий. ТӀаккха и хабарш ма дийца, тхо уже тӀаман чу догӀуш ду, и оха и цхьаъ вуьйр ву, и цхьаъ йоккхуьйтур ю бохуш. Эккхийта цхьа а хӀума а ца оьшу. Шаьш тӀом бан кечделча, тӀаккха цхьа а хабар а ца дуьйцуш, чу а гӀой, толам а баккхий, ала, тхо чу даьхки, оха толам баьккхи. Иштта хила дезаш ду къамел. Тхо чу даьхкина, оха толам баьккхина. Хьалхе бух ца кечбойтуш. بسم الله الرحمن الرحيم. Я зачитаю декларацию нашу. Декларация сторонников независимости Ингушетии. Первое. Независимый ингушский народ считает недопустимым проявление в какой бы то ни было форме дискриминацию личности, актов геноцида по отношению к любому народу. Мы объявляем о своей полной непричастности ко всем преступлениям, совершённым Российской империей, Советским Союзом, а также совершаемой Российской Федерацией. Второе. Мы решительно осуждаем агрессию России по отношению к Грузии, бомбардировку Сирии, геноцида чеченского народа и последующей оккупации Ичкерии. Методичное уничтожение кавказской молодёжи под видом контртеррористической войны, а также не признаём аннексию Крыма и вероломное вторжение в Украину со всеми учиняемыми преступлениями. Третье. Мы намерены добиться международного признания геноцида ингушского народа в 1944 году, а также этнические чистки 1992 года в Пригородном районе. Четвёртое. Важнейшей необходимостью является восстановление суверенитета Ингушской Республики и подготовка к выходу из состава России. Считаем неприемлемым находиться в составе международного признанного спонсором терроризма государства, что может повлечь за собой репутационные и иные негативные последствия для ингушского народа в ближайшем будущем, а также в исторической перспективе. Пятое. В случае полного развала России либо переформатирования в иное государство, при любом исходе народ Ингушетии оставляет за собой право на возврат своих исторических территорий, а также возмещение морального и материального ущерба, причинённым его народу в 1944 году по 57-й год, а также в 1992 году. Призываю всех сторонников независимой Ингушетии по всему миру присоединиться к данной инициативе. Калмыкия — один из 85 субъектов, входящих в состав Российской Федерации. Наряду с Тувой и Алтаем она замыкает тройку лидеров по уровню бедности. Тут нет работы, нормальных условий жизни и каких-либо перспектив. Может показаться, что республика просто затерялась где-то на картах. Мне нужно от вас, чтобы вы показали Республику Калмыкию. Хз. Где-то тут. Ну, мне кажется, где-то здесь, в этой части. Я не знаю, пусть будет здесь. Богом забытый для россиян регион с населением в 270 тысяч человек стал для Кремля неким негласным полигоном для испытаний методик русского мира. На местном населении годами отрабатывались технологии русификации, искоренения местного калмыцкого языка и культурный геноцид. Именно в Калмыкии Кремль решил и отмывать репутацию собственных бандитов. Так, мэром местной столицы города Элисты в 2019-м стал Дмитрий Трапезников, бывший глава самопровозглашённой Донецкой Народной Республики, вызвал недоумение даже у местного населения. Потомственный калмык в мэрском кресле засиделся недолго и вскоре за выслугу лично перед Путиным вовсе стал вице-премьером республики. Трапезников такая лакмусовая бумажка, показывающая отношение Кремля, путинской России, вот, по отношению к национальным республикам. Поэтому Трапезников — это, знаете, такая красная тряпка для быка, как говорится. В итоге народное недовольство вылилось в декларацию о государственной независимости Республики Калмыкия. Составленный национальными активистами региона документ требует немедленной остановки фактического геноцида 270-тысячного народа и провозглашения суверенитета демократического и правового калмыцкого государства, основанного на праве народов на самоопределение. Сейчас весь мир увидел, что на самом деле, как живут коренные народы России, малочисленные, каково это быть под гнётом, когда твой язык, когда твоя культура, она уничтожается с федерального центра, то мы хотим создать там своё государство, в котором будем жить по своим законам. Свой выбор калмыки готовы отстаивать даже с оружием в руках. В Калмыкии будет организована силы самообороны. И мы сумеем защитить свою республику, не допустить бойни, не допустить того, чтобы русские солдаты пришли на нашу землю. И мы будем сражаться за свой народ. Я хочу вам напомнить то, что я говорил совсем недавно. Первое. Экономика. Проведение повальной приватизации предприятий. Частная собственность — это всё, она спасёт страну, и в ней перспектива развития. Второе. Запрещение продажи российским компаниям объектов белорусской инфраструктуры. В политической сфере выход из союзного государства с Российской Федерацией. В военной сфере выход из Организации договора о коллективной безопасности. Вывод с территории республики российских военных объектов. Возобновление пограничного и таможенного контроля на границе с Российской Федерацией. Возвращение полного контроля своих систем противовоздушной и противоракетной обороны. Третье. Перевод воспитательной работы в армии исключительно на белорусский язык. Белорусский язык должен быть однозначно введён и повально, начиная с детского сада и заканчивая нами. И точка. Тхан дай дона, хӀинца хӀокху дай дона, Ӏедал балахь хилла дона, НКВД дона, начальник, ведомый хилла шу дона. Зама. Хьовсал ала дан. Къамел хьаьжчун Дела реза хилийла дона. ХӀара дона, хӀара санна йолу шаьш ца вай маршо галъяь шолчарна дона. ХӀара хир ду. Дона, хӀара дона, дан вай кӀентий бу дона, вай маршо вай цхьаьнгге вевитар яц. Шайн чохь дона, тхуна ца хаьара бохуш, дай-наной буй, тхуна ца хаьара тхан бераш мичахь ду бохуш, дай-наной Ӏаш дона, болуш болчаьрга дӀаала боху. Шуна хаа деза, шайн бераш мичахь ду, шайн чохь хӀун ду, хӀокхунгахь лимонгаш хуьйш дона, Ӏаш волу стаг дона, лимонгаш юй, хӀун ду, мила ду, хаа деза. Цундела дона, вай дӀабоху, махкахь дона, мехкан дай бу. Халкъ дона, къахьега кӀентий бу. ХӀокху махкахь дона, хӀокхаьрга дона, яхкаелламаш дона, цхьа а ма лело долуш дац. ХӀорш дона, шайн-шайн меттиг карийна царна дац дона. Шайн вай билет делла, уьш цхьа баха лаьа бара, уьш цхьа билет дӀаделла. Реза хила шуна. Ахмат! Сила! Такбир! Аллаху акбар! Так, снайпер мо кхам да. Мо. Снайпер до мецела. Мецела. А я баш так цамли да. Рамзан Ахматович, прокомментируйте, что произошло? Ничего не произошло. Где-то появился шайтан, да, мы сразу узнали, уничтожили, да. Значит, потери есть? Нет никаких потерь, но мы быстро, оперативно, да, работаем, да. Мы не даём шайтанам дышать даже здесь. Тхан дай дона, хӀинца хӀокху дай дона, Ӏедал балахь хилла дона, НКВД дона, начальник, ведомый хилла шу дона.